Y cyfrifiad, dyma ein stori. Os yw pawb yn ein teuluoedd a'n cymunedau ni ledled Cymru a Lloegr yn llenwi'r cyfrifiad, maen nhw'n dod yn rhan o'r stori. Mae'r cyfrifiad yn helpu ni i ddisgrifio ein cymuned a dangos beth sy'n bwysig i ni. Mae stori gan bob un ohonom ni. Dwi'n mwynhau actio chanu ac mae llawer o gyfleoedd i mi wneud hynny drwy gyfrwng y Gymraeg yng Nghymru. Un o'r pethau hynny yw'r Eisteddfod a dwi fel arfer yn cystadlu gyda'r ysgol neu'r aelwyd lleol. A nawr gallwch chi chwarae ran fawr yng Nghyfrifiad 2021 drwy greu ymgyrch greadigol i annog eich cymuned i'w gwblhau. Hefyd, cewch gyfle i ennill gwobrau anhygoel, felly gwrandewch. Meddyliwch am eich cymuned. Rydw i'n ddiolchgar am gyd o'r parciau lleol gallwn mynd gyda fy ffrindiau ac yn wedig y skate park, oherwydd dyna lle treuliais mwyaf o amser yn lockdown gyda fy ffrindiau. Beth sy'n ei wneud yn arbennig? Rydw i'n ddiolchgar am yr holl cyfleusterau sydd gan fy ysgol i gynnig ar gyfer ieuenctid y fro. Mae'n gyfle gwych i fi a fy ffrindiau cymdeithasu. Yn cymuned ni, mae llawer o geiau yn cael eu ddefnyddio trwy gydol y flwyddyn i chwarae llawer o chwaraeon gwahanol, fel pêl-droed, rygbi a hoci. Mae'r clybiau'n rhan bwysig o fy mywyd i, a nifer o bobl yn fy nghymuned. Pwy a beth sy'n bwysig i chi? Mae fy nheulu'n bwysig i mi. Rwy'n lwcus fy mod yn byw yn agos i fy nheulu. Rwy'n hefyd yn lwcus fy mod yn byw yn tŷ diogel. Yn anffodus, dydy pawb ddim yn cael y siawns hwn. Be sydd ei angen arnoch chi ac ar bobl yn eich cymuned? Mae'r cyfrifiad yn help y Llywodraeth i baratoi ar gyfer dyfodol o gwasanaeth iechyd. Rydw i'n hoffi mynd i'r parc antur gyda fy nheulu i cerdded fy nghi, ond weithiau mae yn ysbwriel yna sydd yn newidio'r amgylchedd. Pan fyddwch wedi gwneud eich ymchwil eich hun, ewch ati i greu ymgyrch greadigol wirioneddol o bwerus er mwyn sicrhau bod pawb yn eich cymuned wedi llenwi eu ffurflen erbyn yr unfed ar hugain o Fawrth 2021. Sut y byddwch chi'n cael sylw eich cymuned? Dyma rai awgrymiadau. Ystyriwch eich canulleidfa. Dewiswch neges sy'n berthnasol i'ch cymuned. Meddyliwch am y cyfrwng gorau ar gyfer eich ymgyrch. Cofrestrwch ar gyfer her greadigol cyfrifiad 2021 i rannu'ch stori.